Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengan siapa, Pak? Pak Susilo. Pak Susilo. Ya. Usia berapa tahun, Pak? 53 tahun. 53 tahun. Ada gejala apa ini, Pak? Batuk pilek. Udah berapa lama? Ya sekitar 3 mingguan. 3 mingguan. Masya Allah, 3 mingguan. Ada berobat, minum obat apa? Biasa obat warung. Buat warung. Ya. Gimana, ada perubahan nggak? Ada Belum reaksi? sampai sekarang. Belum sampai sekarang masih. Oke. Di sini saya ada rekomendasi nih, Pak ya. Dari ramuan herbal Babe Aka. Nah, ini untuk meriang, sakit kepala, flu, sakit gigi sama batuk. Oke. Nah. Aja. Sip. 2 langsung diminum, Pak. Nih, Pak, tehnya, Pak. Oke. Nih. Pakai teh manis. Oke. Sip. Oke, nanti tunggu perkembangannya setengah jam kemudian, Pak ya. Semoga sehat, panjang umur. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.